Onion sur la papa, balon, on a vu son temps, il est biso tiko yodomi pesa na makamonisa boni wa mipengo isa keke nyonso komona yo ekoe mama na biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota tika watango ekoki amenta lobange amoningisa mokili tango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokokana 100 ans ekobota makambo ebele. Tusadile salu kianzabi mukeleka Yezaya viva bangi twavuruka Tusam na mazina tatu walongo tata mwana pe tata molimo santo papa simoki mbangu kianga ni nzambe na beto papa simoki mbangu kianga ni nzambe na beto papa simoki mbangu kianga nzambe bankaka na beto matondo lokumu papa simoki mbangu kianga beto meko futona na ngunga ni maboko na nge papa simoki mbangu kianga beta konda kima vena ntoto na nge yelaka mwana mu betra na kuna no disa bet masono ya mpevu vanda nzambe ya vanda ikela monange tubate la misa drapo na nge nsambi muzana nge kele nzambe materia ke di sabet papa simoki mbango kianga ndo buta nkene kitoko na toto na ngela kabila binga mimona mboto petme mwana ko ke yampa na kimia nyos kapima na kokele santu da votre merci le kumna ngunga ina na maboko na ben batat balongo tata mwana peta tata molimo santo amen amen petme luta na nkunga kora matila maye masopanaki Bona kobikisa mokili oyo mabota maso masangana masosi maya mokonzi linga ye tosa ye na mibeko pe bolingo na misala akotinda biso tokolonge tumboyo linga ye tosa ye na mibeko pe bolingo na misala akotinda biso tokolonge tumboyo ngekele nzambi akeleka nzambe mawa nzambe luzolo nzambe mawote nzambe ya ngemba ngeke pesaka bayina ke loma na ntwala nange bayina ke kokula nzambe na beto papa betumelala bamvumbi kati na bambeto mvua mame vanda 20 suka meme vanda 20 betume vanda ba mvumbi ngeme ke ba beto ngeme bula beto mbatana nge akimpeve na ntangu yine ya betu me kabwana na bitini tatu kitini ya ntete ke ina mevutula mioyo na bawo na ntwala nange kitini ya zole betu boyai bayina gena baboloko na bampacha mutindo na mutindo kitini ya tatu ke betu yake na ngolo yake loma na twala na ngemulimo musantu simoki bangu kyanga betu me mona zina tata mona pefe santu nantu ya diame sona mande mfumu nzambi nganinaka bantu ya Israel wanzo ya mfumu nzambi katukaka na bwala Gilgal yandi kuisaka na bwala Bokemi yandi tubaka na bantu ya Israel nde mwana basisaka beno nansi ya Egypte mwana kuisaka kunata beno na ntoto ya mono tubaka na bankaka na beno nde mono tapesa bo mono tubaka mpinde mono tafwa atambala mosi ve kuwakana ya mono wakanaka na beno beno fweti wakana ve na bantu yina ke zingaka na ntoto yai beno fweti fwa ba mesaki menga na bo kansi beno me lenfuka ve beno mesala ve mambu ya mono songa ka beno yo yina mono ke songa beno ntango yai nde mono takula ve bantu yai na ntwala na beno bota vanila beno bonso mitambu bota benda beno
na kusambila banzambi na bo ntangu wanjo manisaka kutuba mbilina bantu yonso ya Israel yantikaka kudila kisika ina bo pesaka yo zina bokemi disonge dila nde bantu ke dila na nima bo fuaka bambisi bo pesaka yo makabu na mfumu nzambi na zina tata mwana mpembe santu amen betsa na zina tata mwana mpembe santu papa simo mbanki angani betu me bondila nge ntangwa suka yai bilaka ke yange nzambi kusa kulumuka na beto mpi nge vedidisa beto samu ndinga na yeke abo santu nge salila beto bonsu mikro ndinga na yeke kubashika lole nda pesa beto mayele ngamu na busosoli betu tina nge boma bisala luzolo na nge pina nge nzambi kukitula beto basantu na nge sala mamba kuyituka kati na beto mukili kuzaba nge beto sepela na nkemba bilaka na zina tata mwana mpeve santu amen na majina tata longo tata mwana mpeve santu bonso ikalu na beto me yanti kutanga na mukanda ya kulonga na webinga Deuteronome na lumputu kulonga ya kuna bolonga bana Israel na mbala ya zol Moïse ubasa bona kimpika na ngola ya nzambi kuna na Egypte ame tambu sabo na sabo masa ya mbwaki akona bwatu ya akona masua na sala bimango na kati ya mtoto wa zelo na zelo msuka na yobo mekuma na shimu na mtoto wa bilaka kanana na shimu ya nzadi Jordan yoyina awa nzambi songa Moïse nenge kuna ngeta kwenda ve prepare bana Israel bayage sabuka kuna Moïse binga dia bana Israel bo yonso ya kuisa longa bona mbala ya nsuka mambo ya bansiku ya nzambi kupesa bo kuna na ngumba Sinai yo inage yibuka bo mambo ina nzambi tubak kuna kangame yantika na nzila ntete yage yibuka bo inki mutinu nzambi kukuisana kati na bo bongi mutinu bo wana wa nzambi boma yani Moïse kutelamu na kati kwa kubo kwa kunzambi sambo vatina tia banzashi na midinga tia ina bashi hakuna oyinage yibuka bo makambo ya banshi kuna vana bana Israel au na ngeti munu jambo yake mpika mpi bankaka batata tiba mama na beto bokotak muntu banzila bona shaki mpika kedi ya Moïse ve nzambi kutinda dia Moïse ve na tour na beto nzambi mekuisa na kati na tata Simoki mbango tanga mebasa beto na gimpika na maboka ba mindele Afrika mvimba yai amekusa songa beto jambo banshi yina pesa na mbandu ina bana Israel amekusa pesa mpina ngati munu samudi kanda mepona mabubu yake ngati munu kuna pesa na bana Israel na kubandaka tuba nzambi upesa bansikwa na bantu nani kuna mukanda ya kubashika exode bantu na yandi buba amekusa pona ngati munu amepesa betu mpi bansiku awa banda kuna tata jangenda kupesa betu bansiku na 1985 bubu ya betena kukwenda na bilaka bubete kuma pemela bilaka yani tama wa nzambi kuna bana Israel na nima bamvula mebetu konsu kilumba mepesa betu programa uyibo bansiku yai aga bambuka betu yombala na mbala kana betu kwa na nkamba na balu kutakanu kuna kima ngage vanda ve aga yibuka betu kadi kamba bansiku ya Samos lenda vila ve na kat na betu oyina ngeti mun betu tadila mbotembo di kama bansiku ngeti mun beta fu ampila bana Israel kufuaka beta mana ampila bana Israel kumanaga kana betu mana beta manyina nki samba kuna baba yibuka bobe konsulume kuvanda Moïse mundu menzambi amekuisa kati na beto konski lumwa ge rappeler betu di kamu ina ge yibuka be di kama bansiku c'est-à-dire ngati mun betike bantale na fwadi ave betile na manave betike na sira ne betu fe de guluka sambu bansiku yai lota vila betu ataki lumu mo je vais atantango mo je vais cérémonie yonso tata muli musantu me peta betu programme ko bamboka bansiku betu sima betu sadila yo na bunkufu ne nsiku zola bisana betu maluta na mukanda bazuzi mukanda yai tuka Moïse ubikisa bana Israel na maboko ya bayoswa bakalebi bo sabuka nzadi ya Jordan bo kota kuna na mtoto wa Kanana
bo yandia bunwani na bantot na bantu na bokuta kuna bitumba me banda na bola ntete ya Yeriko nzambi ke songa kadi bobu na nyangolo na kati na bo na kwenda na nima lufwa ya ba Yosua alors bana Israël yoke mona bone boke tena bazuzi bantu me banda wona tsabo mukanda bazuzi yayi yoke songa betu mutini bo bigala kutambola na nima ya bantu alisi na bo avant ba prophète kukwisa na kati na bo yo yina na dikapu ina zole betu metanga kuna ntuna onde mfumu nzambi nganina ka bantu ya Israël samuna nkiame ngana bantu ya Israël ntang bantu ya Israël meno ne bituma bombe fo ba makanda bantu na baba wa boma kuta bandongi era bokone ne bantu neni anda bombe récupérer bantot mais bo yonsu fo ave ndambu ya bantu na kubigalaka nzambi kupesa bon siku atuba bantu ambe bikala ben belenda jinga dia kimfuka ti bove bana na benu bolenda bala bankentu kuna ve mbai otakuzu benda kusambila banzambi na bo me mambu na songa bon tungolo boga wave ale baba na dia kufuka na bantu na bokota mbele kusambila banzambi ina ya bantu na bombe vila ngolo nzambi ya mesala mambu yonso amesala kati na bo yo na mbandu kwa na mbandu kwisa diambu na kati na ngeti mu bubu yake mbangisi kana betike kilumba bubu kitani kilumba na betike kinula mpacha tata simo kimbangu memo na samu na beto mpasa patata mvola mpasa mama mwilu memo na kati na beto lu fwaina mego fana lubumbashi kuna na boloko samu na ngeti mu mwana ndombe metela bubu ngikisika beto mekuma tiba kimbangisi meme ya nzambe sola me pete bansiku ya betu fete tamula betu boya idi yake futwa na binzambi ya mindele betu ke futwa na ba magie ya ba mindele betu ba ke futwa na kindoki ya bankanga na betu mambu na nzambi kupimisa beto tuko lu yanchuku ya tata simu mbangu kusa moni na mpasi mwana ndombe tala kuna munu kutumuka tubabana Israël kana ba fwa ba bigala zole ba meske bet beta bigala ta zole mosi samna bana Israël ba vanda très reconnaissant na nzambi tiru yalu na bo boke proclamer nzambi na bo mais tala betu na Congo tala betu na Afrique betu me fila buneni ya nzambi ya ipembe kusakita mvimba na kati na betu nani tatuba jina gimba ndenzam nani ta histoire ina ya tata simo gimba kusakula betu na gimpika samba kitula betu bang yo ina bubu ya kat na ngeti munu na gitano abubu tata simo gimba kyanga ni nzami mpeve sang ina ngeti munu ke sola ke zaba ke ngani na beto ina yonske na banjila mpipa gindoki katuwa kuna nzambi pimisa betu yo ina yozu me kwene baka ba magia mindel katwa kuna nzambi pimisa betu yo tata simo kimbangu ina yozu ke futu kila dia kindoga bankaka katwa kuna ina yozu nzila muyibi na nzila busoda bitumba ya kusosakana makelele na nzila bizumba katwa kuna mambo ila tata simo kimbangu kusanyoka maina mvula 13 ina muga tubande ame luta mfumu Yesu Kristo yake nene Yesu Kristo mvula 3 yani mvula 13 na kati ya mpasi samu na ngeti mono yo yina bitu yibuka mpasi na ya tata simo kimbangu mwana mvula 13 samu na beto bitu yibuka mpasi na mama mwilu kubigala tibana ya ukona tata kusansa bo bitu yibuka mpasi na bamvula memona na kusosa kubagila betu kimpwanza ba manevre na hoso bemesala ya bomesala betu tinge ba témoin ba fatu songa mukili yai ebuna kambetu mekota dia na binzambi kambetu mekota dia na muyibi kambetu mekota dia na ruswan kambetu mekota dia na bizumba na ekobo iki mutini betata gitemo ya tata simo kimbangu mwana mpashi iki mutini betata gitemo ba mvoila iki mutini betata gitemo ya mama mwilo yo ina ngeti muno kukuka betata gitemo ina betu songa mukili betu telema kat na nshiku na zola na bisal betu tunga nkamba Yerusalem betu tunga mavula na beto betu sansa
betu kuna ina ba recommandation à tata Molimo Santu comme ça betu songa abandonné nzambe na betu tata Simoki Mbangu Kianga impeve santu ke 4 betu yani mutu kubakila betu mukidia kukula mundele ya kuona ngolo ya munduki ya kuona ngolo bitumba bankaka na betu kunwanaka pe na betu avana bana lunungu ti yangala na nkem na zina tata mwana mpeve santu amen betu la betu santu tata na betu kena azuru bika nkumbu na nge jiti swa peki mfumu na nge kuisa bika luzo na nge musalama na ntoto bonsu kuna azuru pesa betu bubu madi na betu alum na alum lola nsoki na betu bobu te lola mpi bani me kota betu nsoki kubikisa betu veno kubwa na mpuko mona kazi gurusa betu na mambi kali ki mfumu kijeka ti nkembu kana nge mfuna mfu na zina tati ya mwanti ya mpeve santu amen abisengo yo ndele ekozikama bisengo kuna mboka kolo bisengo ya libera mokilo yo na bisengo yo ndere ekozikama Ozika osalama be Ozika nzela ya bomo Kemona jambe elekiba petri Ozutama kemwaleluya Kemona jambe elekiba petri Ozutama kemwaleluya Kemona jambe elekiba petri Ofetwa kemwaleluya Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye, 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 Yerusalem Biampa, Ikunanga, Tata Nzambi, Fumu Yizu, et Tata Mwana Vilela. Mama Mouilo oye, Mama Mouilo oye, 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 soutien de l'église femme internationale. C'était fait ça le coup mon Nzam na bête. Tata Molimo Santu oye, oye. Tata Molimo Santu oye, oye. Tata Molimo Santu oye, oye, oye. Vesan, Ngezola, Ngezola, ve, yoke pigina, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka, ebeto bien, ebeto. Yeah, ebeto Nzam na beto. Bon, betu me mona bapaya ya beto, kena kati na beto, na gisalo ya presse, ya journalisme, boya me koti la beto, badnikana betu me mona TV. Mais entre temps, benta tela mama botela ma tope sa bibi mboto. To ye bibi. Nani na onji na beto. Mbota lukum na jina tata. Mwana Molimo Santu. Imagine oye. Mesuki sana kiti ya nsuka ya papa seke simba ya di territoire telama bet pesa ngimbo na jina tata mwana Molimo Santu ngeli Kamba oye, oye. Kamba oye, oye. Kamba oye, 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 oye. Yerusalem Biampa, Ikunanga, Tata Nzambi, Fumu Yisu, ye Tata Mwana Vilela. Papa Simoki Mbangu Kianga ni oye, oye. Papa Simoki Mbangu Kianga ni oye, oye. Papa Simoki Mbangu Kianga ni oye, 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 oye. Papa Simoki Mbangu Kianga ni Mpeve Santu. Ngezola, Ngezola ve, yoke pilina, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka eunwe. Beto bien, beto. Na mazina tabu betkeza bandeke lumingu ya fiot. Ikele vendredi saint, kilumu ya nene. Ya betke indulaka mpasi ya nkolo Yisu. Ya Tata Simoki Mbangu ya banzambi na betu. Tuka ya bobi kisaka Zulu na kusukita na kati na betu.
yoyina mutu nyonso akele mundimi periode ya betu kele betu mekuma na mpasi mutu na mutu fete zaba na inki position mu fete telama na yo tata mute imete ya betu betke katuaka na banzona betu betke kuisaka na nzonzambi na kukutana na tata nzambe na nkolo Yesu na tata mulimo santo mena position ya inki muti na betke kuisaka muti na tata mute imete ya betu nani yakele mundimi e mundimi ke sala kanki mundimi boke zabaka yani na inki bubu ya kanange kele mundimi boke zabange na kati na nsiku na kati na zola na kati na bisalo betke na kutraverse periode ya mpasi tukakuna na bayuda zabaka mbote nde mwana ya nzambe fete kuisa na ntina na negligence ya bovanaka na yo na mutina bosepelaka na bizalele ya mokili ntango mwana ya nzambe kuisaka kukita na kukatula bona kati na mpasi bokuka kave na kudefinir na kumona ne Yesu Kristo ke mwana ya nzambe yoyina beto bikisa kima ya negligence tipana kana betke zama ne bitumake na kati na bayuda samu na negligence adikamu ya tata nzambe Yesu Kristo zabisaka bo bien ke kimfumo ya yota katuka yota kwene na nation ya nkaka na kisika ya nkaka ntango ebo monaka ne yakele muntu na filosofi na bo bakaka nkolo Yesu bo samisa yandi bo salaka nyonso yina bo fete sala bo pesa Yesu Kristo mpasi bo kwetula yana kulusi sing ya kulusi na bayuda yokele sing ya mbote ve na bayuda kana boketula muntu na kulusi na bansiku na bo mutu yina c'est-à-dire akele malfaiteur akele mutu mosi ya kingolongolo akele mutu mosi ya mbi botula Yesu Kristo na zula kulunsi bubu ya dikamu yango bayuda ntango bobikaka kuzaba yo bobikaka kudia bansinga basapatu na bosambo na negligence ya nkolo Yesu bubu ya Yesu Kristo kedia na kati na bayuda ve tuka kuna ngeti muna betu bebisaka na kati na jardin nzambi kukulaka betu ntama betu vanaka na distance na tata nzambe na nkolo Yesu na tata mulimo santo na makamwa kitoko ya ngeti muna betu salaka ntangu ya Yesu Kristo mebutuka betkeza bambote ne bamange bokwenaka kukwene na kupesa remerciement na nkolo Yesu na kwene kukumisa yandi na kati na bakado yina ya bon nataka kado ya kuluta nene mutu nataka yo mutu ndom ye kado ya ngova na kanki mi dikamu ya ntete mutu mundu salaka na kusutala diaka ntanga bozo fankolo Yesu bokuisa tina tiya na kati na Egypte précisément na kati na Afrique Yesu Kristo bokenda tayandi na kwena kutula yana kulunsi bokutana na nzila na mutamuntu zina na yani Simo de Sirene na kati na Egypte na Libye ale remise de reprise ale baka kulunsi bo pesa nko kulunsi na Simo de Sirene samu na pila na botula yana kulunsi e samu na iki betapi ina nyonso yangeti muna beto fete vivre yo papa Simon Kimbangu mekusu kitabo tatu na kati na Yerusalem na nkama bome nyokula papa Simon Kimbangu na modele nyonso bana le 12 septembre 1921
bokuma na Mbanzangungu iki kunyoka maya modeli ina ntanga boso kwenda na kunata yango mwana na bosalaka modeli nyos losa yane na fleuve bula yane mundu mambu nyonso yo vana kusima ve bonata yana Lubumbashi mutina betkeza baka histoire banda Mbanzangungu tia bokumaka na Katanga Papa Simon Kimbangu salaka ba miracle ya mingi samu na kusonga bunzambi na yane ndi akele nzambi mulimo santo kambu ya kitoko ya papa kana kubongisa sana bapona mina yangi betu telema kana betu kele bilombe betu telema na bilombe ya tata mulimo santo papa melomba betu fwanzala betu pesa mbongo na nzambi papa metuba betu sadila yina papa keloma na kate na betu solution ya ntoto ya yoke na kati na muntu ve solution ya ntoto ya kimya kukota yoke na nkamba Yerusalem na maboka tata nzambe mulimo santo betu na kukinga kaka ndinga na yani ya ntuka entangwa ndinga na yani ya ntuka tatubama munu ta beneficier to muta beneficier ve betu katuka na mbi betu sadila yina nyonso ya papa ke loma na kati na betu ntanga betu kele ikele ntangu ya mutu na mutu yake telema na kati na nsiku na kati na zola na kati na bisalo beto sadisa remise reprise beto telema na position ya mundimi feto telema mundimi mboka ezabaka ya na nchi mutina beto metuba na kati na nsiku na kati na zola na kati na bisalo yina ikele bizaleli ya mundimi feto monisa na kati na dibuna tata mulimo santo mutina kena kulomba yo na kati na beto na mazina tatu kwa Zulu tata mwana mulimo santu amen. Mbangizme oye. Oye. Betuto na ndingi na nyonso bose kalula betnaji na tata mwana mulimo santu. Na mazina tatu kwa Zulu tata mwana mulimo santu. Na nsiku wa dibundu betkeza bambote meno na dibundu kanimene popana beta pesa nswa botu bayina nyosa bokena yo. Sambu bokele bampangi na beto meka tuka na Kinshasa bo vana kana kati na beto deka beta manisa popa na beta pesa bonzila bo solola na beto nyonso mutindu ya bome kuisila beto ina ikele ba programme ya beto kwena na yo na mazina tatu kwena Zulu tata mwana mulimo santu amen wa ezo senga mbongo misala bapae bazae pa na biso bakolia bakomela betela tata na biso maboki Mbangizmo ye awa tozo benga pepe honorable honorable ou bien pepe pepe to benga honorable na tango nini betela ye maboki Mbangizmo ye azana ye honorable Mbangizmo ye Azana ye honorable apesi 3000 francs congolais. Maman na bisona kambe 500 francs. Betu tela mambala mos to tele matoya 600. To tele matoya. Maman mokonji na kambe 1000 francs. Papa DG kilom na kambe 500 francs. Papa pesa na maboko ya papa mbonga ngo ebele hein ebele lokola ba kona epeza mingi na nkambe 2000 francs papa na biso na nkambe 1000 francs betela ye maboko mama de territoire muke na nkambe 200 francs biso maboko mama na biso na kambe na maboko ya papa sala na ye nini voyage na bango ba famille batiki ebongo makambo yo bayeli na kambe tobetela ye maboko tobetela ya bi eudi na Yerusalem ya sika na kamba papa lobaki olinga te
akoya na bulungu nanko mama na biso na nkambi tosala na ye nini yoke ntangu ya kontera zero papa oyo bayenda kuya nzambe kubinga ve yina mekwisa ve kimangizmo ye bamama nyonso oyo bayenda kwa nzambe soki tosilisi botikala awa mama na biso awuti kisasa azana message pona bamama kimangizmo ye mama journaliste batata batuni ebongo biso mama ya meka tukasa akena message na beno bamama nenga balobi bon awa combien 22 na mazina tatu kwa na Zulu tata mwana peve sant nzambi na beto papa Simon Kimbangu kiangana mulimo santo na kamba Yerusalemu papa Simon Kimbangu kiangana nza mulimo santo na kamba Yerusalemu aksima tonu mingi abetke vutola na nge nzambi na beto salaka na pila ne beto kusumona katiaka na kiluma bubu ya nasuka ntanga beto meso tunga Yerusalemu nyonso kena maboko na nge pesa beto bozu ya kuluta mingi ke pesa nyonso na kate na maboko na nge papa tala bana na nge ya meka tuwa Kinshasa bubu ya boko tango betke dilaka na nge betke pesa luzingu na beto na kate na maboko na nge malade na kate na nge tata mulimo sant yo ina ke permettre beto tunga nkambe beto tunga pi mavula Yerusalemu tina kele recommandation na nge kilumo ya bubu kana sata na me yidiko ya mikumuso ya kitoko bana nange nyonso ya salaka be examen d'etat constantangu betke pesa bona kate na maboko na nge kuvila ve bana nange nyonso be ko nange institut ku wizana constantangu betke bikisaka yo na kate na maboko na nge betke na bitum mona betke loma na nito pela kate na milimo na bet na mazina tatu kwa na Zulu tata mwana mulimo santu amen, kilumu ya mbote.